Tribunál Rekursu seidauk responde karta husi bankada Fretilin kona-ba klarifikasaun akordaun tribunál nian ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu, Afonso Carmona. Deputadu husi bankada Fretilin kuarta ne'e kontinua hakat ba Tribunál Rekursu, hodi konfirma karta ne'ebé antes ne'e sira lori ona ba tribunál, hodi husu klarifikasaun ba akordaun tribunál nian kona-ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona. Deputadu David Dias Mandati hateten, sira hakarak hasoru malu ho juís titulár ne'ebé kaer prosesu ne'e, atu konfirma klaru kona-ba karta klarifikasaun ne'e, maibé juís titulár la autoriza atu hasoru malu. Aklarasaun kona-ba akordaun ne'e ninia. Ne'e mós la iha aklarasaun, ami-nia surat mai, la hatene ba de'it para iha ne'ebé. I depois, horisehik ne'e ami lori fali ida mai, ami husu tuir buat ida be, autu do prosesu ne'e agora la halo nu'usá. Loloos karik, ami kuandu haruka ami-nia pedidu de aklarasaun ne'e, juís relatór ne'e maka responde ona ami-nia. Mas ami ohin mai husu atu hasoru juís relatór para ami husu tuir ami-nia be prosesu ne'e halo nu'usá, mós ohin la simu ami ida. Agora ami buka tuir nafatin. Prosesu ne'e labele demora hanesan ne'e. I ami hatene tuir katak ami ne'e iha razaun. Ami kaer tuir be Konstituisaun. Ida-ne'e hanesan bahasa Indonesia, tidak dapat diganggu gugat. Ne'e imperativu. Deputada bankada Fretilin ne'e nafatin husu Prezidente Tribunál Rekursu atu kumpre akordaun tribunál nian ne'ebé deklara inkonstitusionál. Ilegál, ilegalidade iha. Mas hanesan lia ida la kona ema ida, hanesan ida mak ida-ne'e. Ne'e loloos karik iha ona be, kualkér lei ida iha asaun koativa. Ne'e mós la iha buat ida. Ema kuandu hatene ona lei, sadar, konsiente katak sala ne'e iha. Ita be hatene lei ne'e mak kumpre uluk. Labele fali obriga ema seluk mak kumpre, ita konta sama tiha fali lei. Ami husu para ami sei de'it fó kumprimentu ba akordaun tribunál nian. Se maka ema ruma iha dúvida ne'e, ema dúvida ne'e, maka ami husu be aklarasaun ne'e. Ami-nia aklarasaun mós la aklara ida. Nonook tiha hotu de'it. Entaun ami haruka fali tuir autu do prosesu ne'e la halo nu'usá. Ne'e mós la halo. Ne'ebé buat ne'e halo nu'usá de'it. Antes ne'e Tribunál Rekursu deklara alterasaun Lei Organizasaun Judisiária ho númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl, iha artigu 76A, kona-ba rekizitus no mós kritéria sira atu sai Prezidente Tribunál Rekursu ne'e inkonstitusionál, tanba kontra Konstituisaun. Aleinde ne'e, sosiedade sivíl no jurista sira balun mós konsidera nomeasaun Prezidente Repúblika nian ba Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona inkonstitusionál, maibé Prezidente Repúblika hateten akordaun tribunál nian la afeta ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu. Ho opiniaun sira-ne'e, iha loron 11 fulan Agostu ne'e, deputadu husi bankada Fretilin ho PLP hatama fali pedidu ba Tribunál Rekursu hodi husu klarifikasaun kona-ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.